Lama Chepa, the short practice from Lama Tsopa Rinpoche. Masanja tamje dumare teje sanje je salan go bacha siya je thona samala mala ye nanjo nyam thona wan ji o je jangan ranje rama la kande zave gore ho jo jo je de je la be tawara jamba ji pe ve je ba bo so ba Kunga jaya na jaba san so la me rang ju tu ko te chamba ta ve sen ji pu ju jing ye ju ha chen ge tu je te o a ran ji da o ngo je ye ru ye je jo su no se je na ga le wo ju se ji da san je ve kun ji ye ru je je chen je ran sen ji ko san ge ve men do ji yang ra ko san je ve ji sung pu ju la so jing e lang e de den bi ga da je sa la ma ni o ye ko da de so be de ne je ro je ba de je je tu wa cha je nga da zha ma nga la so jang da ba be du de je o ye da me de ne mi ge de be le je dan je da ye ra je je ba tu je je de jing a je den je he ja je ren je mi je do o jene rama jene yeda jene ganro jojan de tene zon de tanje ba chime je jeme de te dam ba do jime de yang do je ja je so ta si je je ro ngon ro gon de tin je ro zen ba je so o jene rama jene yeda jene ganro jojan de tene zon de tanje ba chime je jeme de te dam ba do jime de yang do je ja je so ta si je je ro ngon ro gon de tin je ro zen ba je so o jene rama jene yeda jene ganro jojan de tene zon de tanje ba chime je jeme de te dam ba do jime de yang do je ja je so ta si je je ro ngon ro gon de tin je ro zen ba je so o ya cha ta le so so wa ta ve te la me ku zo de je ne na ne de je wa za ka ma ten ga to a ren da je ja chong de ta ne ne so ren da je ya ten ba le je je ta ja na do
多觉多是拉玛尼瓦，天天单白金节拉巴拉因就。我今天啊，当家节切拉别，上面都是草水加水的，咱家拉面装了你些不嘛我，这个把那日为怎么的呢？嘛我，切拉家节好多多。学他妈就是那么啦，就是我们说大别的，再来找我公布今年节就是人把真就了，人就当今年为当就这，两个女的这边这边就是这也看着third class， friend， 人我那边是，哦，也讲那就是老嘛，都是这样嘛，就这边这怎么个嘛，这当了明白他。那个这个现在他们演这个这张单把进去了，讲那就是老嘛，都是这样嘛，就这边这怎么个嘛，这当了明白他。那个这个现在他们演这个这张单把进去了。讲那就是老嘛，都是这样嘛，就这边这怎么个嘛，这当了明白他。那个这个现在他们演这个这张单把进去了，哦，那就这边这个样的，没就这个叫他保就上，两个这边设备就是呢，今个人都老话真就老，等了三个老话就是样，这个人不懂了年人，就在那边了，就在也在把这个我喜欢的。